Bonjour et bienvenue à cette nouvelle vidéo, chers fidèles abonnés. Une fois de plus, je suis ravi de partager avec vous le thème sur ce que c'est que l'atout et la détresse respiratoire en élevage paysan. Aujourd'hui, nous allons lever la voile sur ce que c'est que l'atout et la détresse respiratoire en élevage. C'est quoi l'atout et la détresse respiratoire, surtout en période froide dans nos élevages? Eh bien, l'atout et la détresse respiratoire sont des signes qui indiquent que l'animal a une incommodité, soit il a une atteinte du système respiratoire. Eh bien, ceci peut être spontané ou fréquent, ce qui nous amène à nous poser la question de savoir si l'atout ou la détresse respiratoire en période froide en élevage peut être une maladie, est-ce que c'est normal ou ce n'est pas normal. Ce qu'il faut savoir, c'est que les animaux en bonne santé peuvent tousser. Ils peuvent tousser s'ils mangent des aliments qui sont secs et en poudre. Mais une toux fréquente peut être cause ou bien peut être la résultante d'une atteinte du système respiratoire. C'est parce qu'il y a une perturbation, il y a une infection du poumon, du système respiratoire, que les animaux peuvent tousser, ils peuvent respirer ou éternuer bruyamment. Il peut y arriver que les animaux toussent parce qu'il y a la présence d'un corps étranger dans les museaux. Un corps étranger tel que peut-être les épines, les larves de mouches dans les museaux, dans le naseau que les animaux peuvent tousser. En période froide, chez certaines espèces animales, la respiration difficile peut être cause ou synonyme d'une autre maladie, peut-être la manifestation d'une autre maladie, notamment chez la volaille. Il faut toujours avoir recours à un personnel de santé animale pour toujours détecter si la toux et la respiration difficile en élevage, dans son élevage, est une toux maladive ou bien c'est une toux normale, c'est causé par l'environnement ou bien par la présence d'un organisme étranger qui peut être vecteur ou bien source de la maladie respiratoire. La prévention est la mère de la sûreté. Ça nous évite les dépenses, ça nous évite de conséquences graves que la maladie respiratoire peut avoir sur nos animaux. Maintenant, qu'est-ce qu'il faudrait faire pour prévenir la toux et la détresse respiratoire dans nos élevages? Afin de mieux gérer notre production animale, notamment dans la prévention des maladies respiratoires de nos animaux d'élevage, quelques astuces sont nécessaires, quelques astuces que nous décidons aujourd'hui de partager ensemble sont nécessaires pour pouvoir éviter des catastrophes dans notre élevage. La première astuce que je décide aujourd'hui de partager avec vous en est que si dans votre localité, il y a des maladies qui sévissent, les maladies les plus importantes qui sévissent par le concours d'un technicien expérimenté dans le domaine de santé animale. Il faudrait établir un plan de vaccination contre ces maladies sévissant dans votre région. Deuxième astuce que je partage avec vous, c'est qu'il faut éviter les animaux en collectivité surpeuplée dans notre élevage. Troisième astuce serait d'éviter de donner aux animaux des aliments secs et en poudre. Quatrième astuce que nous partageons encore, c'est de protéger les animaux jeunes du vent dominant, de froid et de la pluie. Le dernier et cinquième astuce que j'aimerais partager avec vous serait que lors de l'administration de médicaments par voie orale, il faut veiller à ce que le médicament ne passe pas par la trachée pour arriver au poumon. Merci d'avoir suivi avec nous cette vidéo qui a parlé réellement de nos difficultés à identifier la toux et la détresse respiratoire comme une maladie ou elle est normale en élevage. Nous nous retrouvons très bientôt pour une nouvelle vidéo qui parle de quelques astuces bonus pour soulager un animal qui a du mal à respirer ou bien qui tousse en élevage.